ngarangdagi RIMS ki ITU mathau tawba hokre RIMS ki ICU ki charge lupa nifu yangkhaida hanthana ba honaraga ne director pawasi ngarang nung tilfong kiba pandam pause dagi lokhatchawa ne matam khara mathau tawba lepluraba matung RIMS ki medicine department ki medical incentive treatment unit ITU ngarangdagi amukan na mathau tawba hokre RIMS ki ITU adu Institute asigi Director Professor G. Sunil Kumar Sharma na hangdokduna miyam da khusinakhiba ne ITU ward hangdokpagi thauram aduda RIMS ki Director Professor G. Sunil Kumar Sharma na hai ngasi amukan na mathau tawba horiba ICU bed taraga mathoi asiga tharaga medicine department asida ICU bed punna kuntraga humdoi sure masimak institute asigi waina saukthoksaningai ne ngarang amukan na hangdokliba ITU ward asida ventilator khaknatana ICU amada laiba facilities pumnamak laigani hai khe mahakna makhata na hai institute asigi waina ICU gi charge asi lupa chahum chamri oire adubo sothana laidiba singbo facilities sing asi mapung phana phangana bagidamak Health Ministry da haiduna ICU gi charge asi lupa nifu yangkhai da hanthana ba honaraga ne institute asina na basing da hidak lang thakcha da marfu drarom de lemna fangalle casualty da pukhalakpa na basing da hidak thabada generic ki hidak sing thana ba pautak bi re COVID-19 laichat ki matungda miyam na choba sapu ama mayong na re RIMS na ana layeng gi lamda maikai asom gi miyam da khwai da gi phaba matik saba khulai thamduna matam gi suna ba ana layeng gi khudong saba pina ba hona ri hai khe thauram adu da RIMS ki MS Professor N Sanjib amade Medicine Department ki Head Dr. CH Danaras yauna tongan ba department ki head faculty amadi staff sing saruk yakhe